Данызаалакгьы Анцәа иулеиҵаз абаҩхатәра аус адулатәуп, ирҭбаатәуп, апрофессионалтә хаҿра аҭатәуп. 45 шықәса аԥсуа сценаҿы хымԥада уи амҩаҿы иуԥылоит еиуеиԥшым ахҭысқәеи аҭагылазаашьақәеи. Араҟа ицәырҵуеит азҵаара, иуадаҩызма, мамзаргьы имариазма арҭ ашықәсқәа? Ихәыҷума, идуума, иара афильмқәа рдублиаж аҿы иҟасҵахьоу абри абжьахаҵара мацарагьы сара рольк сыхәмаразшәа сгәаҿы иаанхоит. Нас, ҳәарада, акы иаҳа иуқәҿиоит, акы маҷнагьы, аха уажәы абри ауп зегь реиҳа бзиа избо ҳәа рольк азы аҳәара сцәыуадаҩуп. Актиор изцәырҵуа ахәыцрақәа ирыцкуп урҭ ирыдҳәалоу агәалашәарақәа, ирыцу ахьаа, мамзаргьы урҭ ирыҵоу аԥхарра. Абас ахәбатәи акласс еиԥш егьи стәазар ҟаларын, иахьынтәааз сзымдыруа, убри аҭахрас сызцәырҵит, нас абри ақьачақьра зырҳәо еиԥш, ахәыҷқәа сҩызцәа рҿаԥхьа ақьачақьрақәа ҵызгеит. Ашьҭахь аинститут санҭалагьы еилыскааит ари импровизациа шахьӡыз, етиуд шахьӡыз, егьыс. Уанӡа изакәыз сыздырӡомызт, аха ԥсабарала ус исгәанарԥхон, ахәыҷқәа сырччар, џьара лакә хҭысҵас акы дсырбар, егьир абас, адетективқәа егьи зҳәаз еиԥш. Ус шааи-шааиуаз, нас аӡбахә саҳаит адрамкружокқәа шеиҿыркаауагьы аклубқәа рҿы, атеатрқәа рҿы, ашколқәа рҿы. Нас уигьы интерес искын, адрамкружок еиҿыскааит ашкол аҿы. Абри изыхҟьаз сыздыруам, аха нас ҳарҵаҩцәа пату ақәызҵозгьы ыҟан, аха иҟан изцәымӷызгьы. Изцәымӷыз аиҳараӡак убра завучк дҳаман, убри иҳәеит, аҵара иаԥнарҟьоит, иҳәеит, ирԥырхагоуп ахәыҷқәа, раамҭа урӡуеит, егьиуеит ҳәа, абри аҭыӡшәа сылихлон. Нас ҳаимирбӷьыжәаауан. Аклассқәа рҿы, нас ашколқәа ҳҵарақәа рышьҭахь, аклассқәа рҿы ҳаагыланы, ныҳәак анааиуа, март 8 аума, маи аума, даҽакоума, ашықәс ҿыц азоума, акы еиҿаҳкаақәан абри. Ашьҭахь, нас, излеилыскааз ала, урҭ миниатиурақәазаарын. Иара убра ақыҭаҿ иаҳбоз, иҳаҳауаз, ақыҭа хҭысқәа дҳарбон аныҳәақәа раан. Еиҿартәны, егьины миниатиураны иҟаҵаны, идҳарбо ҳаналага, ақыҭа, нас, ҳахьӡ алаҵәеит, пату ҳақәырҵо бзиа ҳарбо иалагеит. Еизон есныҳәа, уажә ак ҳшәырбома ҳәа иҳазҵаауагьы убас. Уа аклассқәа, егьырҭ, нас, ани са скласс ракәымкәа, егьырҭгьы, ихәыҷқәаз ыҟан, исықәлацәаз ыҟан, еизганы аус дсыруан, еиҿызкааз соуп ажәакала. Аха ани азавуч анс ҳԥырхагахо даналага, аӡәы кылԥшра дҳаргылон, ԥшыхәра, ҳзавуч данаауа, ҳабжьы ҳаргаӡомызт, ашә аҩныҵҟала иаркны, дааины ашә гәеиҭон, иаркы уџьеишьон нас. Днаҵны дцон, ҳара ҳаԥсы ӡаны ҳтәан дцаанӡа. Данцалак, нас афырҳәа еиҭа ҳус ҳналагон. Абас ҳаҿын. Иссиру агәалашәарақәа, аԥхареи агәыблыреи зҵоу, лассы-лассы уахь ухьазырԥшуа иблахкыгоу алакә иаҩызоу ахәыҷра адунеи. Роман арҭ ашықәсқәа ирыдҳәалоу агәалашәарақәа игьамоуп, илашоуп, урҭ, ҳәарада, иагьымҩақәҵагахеит аԥхьаҟа азанааҭ алызхраны иҟаз арԥыс изы. Ус хәыҷык саныҩеидасагьы, аабатәи, ажәбатәи акласс шьҭа интерес искит абри атеатр аҟынтә, нас артистцәа ҩеиуан, егьиуан, избалон ҳактиорцәа дуқәа. Уа усҟан абри ҳашҭаҿы, ашкол ашҭаҿы, Хәаԥ ақыҭан, абас алгыҭҵас идуны иҟан, амфитеатр иеиԥшын дара. Амфитеатр еиԥш иҟан. Убра ҵаҟа адәҳәыԥш хәыҷ аман, убра рдекорациа ргыланы, усҟан нас ирыман иҩеиуан, абри аш ала иҭахкааны иҟарҵон, рдекорациа ргыланы, ҳарҭ зегьы нас хәыҷгьы дугьы амни акыӡӷараҿы ҳаҿатәаны амфитеатр еиԥш ҳахәаԥшуан. Актиорцәа ҩеиуа ианалага, аспектакльқәа збогьы, еиҳагьы интерес искит абрахь аусура салаганда ҳәа. Усҟантәи аамҭазы ақыҭақәа рахь лассы-лассы иҭыҵуаз аԥсуа театр актиорцәа рыхәмарра ихнахыз арԥыс иԥсабаратә баҩхатәра ихон актиор ипрофессионалтә дунеи ахь. Ус сшыҟаз акәымкәа, сынтәа ашкол салгон еиԥш, ажьҭаара сықәтәоуп, нас ақыҭаҿ усгьы акы ҳаҿызароуп. Ажьҭааноуп. Сашьа ара акапеллаҿ ашәа иҳәон, Славик ҳәа дыҟан. Абас объявление хәыҷык газеҭк аҿы ибан, иман дҩеит. Абри, иҳәеит, атеатр аҿы артистцәа рҳадаҳкылоит, иааиаат ҳәа абас алаҳәара ыҟоуп, иҳәеит, иуҭахымзи егьымзи, иҳәан, ус сықәҿиҭит. Ааилахәлон уажәшьҭа, нас, усҟан автобус ҩеиуан Бжьынтәы ақыҭараҿы. Аха макьана аамҭа ыҟан, аҵыхәтәантәи арейс мцаӡацызт. Абри ансеиҳәа, ахьуҳәа слаҳәлыбаан, сымҵәышә ыршәны илкажьны, ажәжәаҳәа сҽааилаҳәаны Аҟәаҟа сааит. Нас ауха сзымааит, аха адырҩаҽны ашьыжь ара саҟан. Изхысҳәаауа, убыс ала, аинститут аҿы аҵара ҵатәуп ҳәагьы сыҟаӡамкәа, ус иҟалеит, ара срыдыркылеит, егьит, нас агәыԥ ирыдыркылоз аҿы салашәеит. Нас Қарҭҟа ҳрышьҭит. Қарҭ ҳахьыҟаз, атәы сҳәозар, студентра, нас, сыԥсҭазаараҿы иреиӷьу аамҭақәа ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп, избанзар, аоператә театр сымбацызт, абалет сымбацызт, егьи, апрофессионалтә театр дуқәа сымбацызт, абратәи нас акык-ҩбак избаз ауп Аҟәатәиқәа рыда. Уа нас иаҳа амҽхак ҭбааны иубашаз рацәан Қарҭ. Егьи, уи адагьы, асовет системала, нас, абри аҳәаа нырцәтәи афильмқәа ддырбаӡомызт арахь. Уа Қарҭ иҟан кинотеатрқәа маӡалашәа иахьыддырбоз аҳәаа нырцәтәи афильм бзиақәа, Италиатәи, Америкатәи уҳәа. Абарҭқәа изхысҳәаауа, культуратә доуҳала убеиахартә еиԥш, удунеихәаԥшыра ҭбаахартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит Қарҭ. Уи адагьы, нас, аҿара иара ахала ахы аргәырӷьоит, ахы арлахҿыхуеит. Ус иҟан аамҭа. Роман игәҭакы наӡеит. Даанахәеит Шоҭа Русҭавели ихьӡ зху Қарҭтәи аҳәынҭқарратә театртә институт. Убрантәи сгәаҿы инхаз сырҵаҩцәа роуп. Арҵаҩцәа бзиаӡақәа ҳаман убра. Нас, асовет ҳәынҭқарраҿ иеицырдыруаз Додо Алексиӡе ҳәа дыҟан, егьи Кәыкәури Патариӡе ҳәа дыҟан, Ремша Пташвили ҳәа дыҟан, егьи Мревлишвили, егьи дыҟан Коцо Бадриӡе ҳәа, абри спорт аганахьала, асценатә спорт аганахьала иаҳзырҵоз. Уи нас асовет ҳәынҭқарратә дачемпионхахьан, егьи аспорт аганахьала, уи адагьы, нас атеатртә ҟазара иҽадкыланы ус дыҟан. Изхысҳәаауа, ражәақәеи рхымҩаԥгашьеи, нас аԥсуаа пату шҳақәырҵоз. Усҟан уи иаамҭан абра аԥсуааи ақырҭқәеи аҭыӡшәақәа анҳамаз Аԥсны абраҟа. Дара даара ирцәымӷны убри иалацәажәон. Даара ирцәымӷны. Шәара ҳа ҳзыҳәан енагь шәҿырԥшыган, ҭоурыхлагьы, ҳхәыҷрагьы шәаҳдыруеит, шәмилаҭ закәу, шәҵас, шәынамыс, шәхымҩаԥгашьа ҳара ҳзыҳәан ирҵаган ҳәа абас ҳарҳәон. Нас, хәыҷык џьара ҳастудентцәамзи, ҳаҷкәынцәамзи џьара маҷк иакәым акы анааҟаҳҵалак, ҳаи, шәаԥсуаами, шәхы ишԥақәнашәыргеи ҳәа. Абас анҳарҳәалак, ҳарԥхашьон, ҳагьааӡон. Ақырҭқәа ҳара аҵара ҳацызҵоз, ҿырԥшыс ҳаддырбон, избанзар, нас ҳара иаҳҵасуп аиҳабы даниасуа ауаҩы аихаҵгылара. Убри дара иџьашьаны зны еилыркааит изакәыз. Ҳаибамбахьеи, аԥсшәа еибаҳамҳәеи, шәызгылои ҳәа иҵаауа иалагеит. Ҳазгылои ҳәеит, ҳара ҳаԥсуа ҵас аиҳабы даниасуа, ари дсымбахьеи ҳәа сныҳәны атәара аԥсуа иҵасӡам ҳҳәан. Астудентцәа ааганы, нас дара ртәқәа, ақырҭқәа ааганы, иддырбон, ирарҳәон аԥсуаа ирҟазшьоу ҳәа, аиҳаб шаҟа пату иқәырҵо ҳәа. Изхысҳәаауа, убырҭқәа ааӡараҿы, анамыси ауаҩреи аҿы иҳагырмыжьит, егьи аҵарадырраҿгьы иҳагырмыжьит. Ҳзанааҭ гәык-ԥсыкала бзиа иаҳбо, убра абри аԥсуаа ирҳәоит ахым-хымра ҳәа. Абри иаҵкьыс сеизганда, абри иаҵкьыс са сыхьӡ халанда, абри аимак-аиҿак, убри ҳара иаҳҟазшьамхартә, ҳара иаҳҟазшьамхартә абри чмазара бааԥсуп, шәааигәа иаашәмышьҭын, шәара ажәлар рҿы иҿырԥшыгоу уаауп, ажәлар рзыҳәан иара ус амҩа шәанызаргьы, артист дахьцо жәбо ҳәа шәеибадырбоит, убри аҟнытә ианакәзаалак ишакәым шәхы мҩаԥыжәымган ҳәа абас ҳрааӡон. Убри агәыблыра ҳдыркит, убри иԥшьоу акеиԥш азыҟазаара ҵасс иҳаларааӡеит. Ҳанааигьы Анцәа иҳамҭаны, абра иҟаз ҳаиҳабацәа дуқәа, Леуа Касланӡиа иоума, Шәарах Пачалиа иоума, Азиз Агрба иоума, Минадора Зыхәба уҳәа, рызегь рыӡбахә сызҳәом, аха убарҭ рызегьы дара-дара ҩнуҵаҟа гәаанџьк рыманы, гәнеибархарак рымазаргьы, ахаангьы аҿарацәа иахьаҳбо рыбжьы рдуны еицәажәаӡомызт. Ахаангьы арҭ хәыҷқәами ҳәа инаҳагәҭасны рхы мҩаԥыргаӡомызт. Уигьы ааӡаган. Зегь реиҳа са сзыҳәан иҿырԥшыганы инхаз, абарҭ адуқәа асценахь ицәырҵаанӡа 2-3 минуҭ шагу, акулисаҿ џьара уаҩы иахьимбо инықәҿагыланы Анцәа ииҳәон. Абри ҟазҵоз уажәы еиҭа еиқәысԥхьаӡар сҭахым, нас исҳәахьеит рыӡбахә. Абарҭ рызегь инеиԥынкыланы убыс ҟарҵон. Анцәа сырманшәала, Анцәа хьымӡӷ сумырган ҳәа Анцәа ииҳәаны, нас акәын асцена ишықәлоз. Енагь, уи премиероума, 10-тәи аспектакль аума, 100-тәи аума. Убысҟак гәыкала иазыҟан рзанааҭ. Убысҟак рыхәаԥшҩы иҿаԥхьа аҭакԥхықәра рыман. Убри маҷк иҳалараӡазшәа сгәы иабоит, ҳаргьы иҳадаҳкылазшәа, убри макьана имырӡкәа иныҟәызгақәо ыҟоуп. Иҟоуп, ҳәарада, иахьа ачымазара бааԥсқәа, ҳара иҳақәлацәазгьы, ҳара иаҳҩызцәазгьы иахнаԥаақәаз ыҟоуп. Убри ачымазара зласыз ыҟоуп. Аҳарамра ҟалеит, ашьыцра ҟалеит, аҿарацәа зегь реиҳагьы, сара хаҭала исԥырхагахеит аниҳәа акәым исҳәар исҭаху. Иахьа аҿарацәа иаҳзааз рыбжеиҳараҩык аурыс театр ахь ицеит. Аурыс театр аҿы аус руеит. Уигьы аҭахуп, ҳәарада, пату ақәсҵоит. Иҟазааит, уигьы беиароуп, доуҳатә беиароуп, иҟазааит аурыс театр, аха ҳҿарацәа, ҳаԥсуа ҿарацәа аԥсуа театр аҿы аҭыԥ рзымԥшааӡакәа, ирыԥшаазаргьы иагәыднамкылаӡакәа, иамырԥхаӡакәа ирыгәҭасуа ианалага, ицан, нас, усурҭак рыԥшааит даҽаџьара. Абри иҽеим усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳәарада, зегьы кашырраны, зегь хазынаны ҳрыдыркылеит ҳәа сҳәар мыцхәы. Иҟан, нас, аҭыԥ иахагылаз, егьи зҳәаз еиԥш, хәыҷык иаармчны иҳацәажәозгьы дҟалеит. Нас ҳазхдырҟьазгьы уи ауп, ара ҳа ҳҳәатәы хашәҵароуп, ҳа ҳтәала мацара шәыҟазароуп, мамзаргьы ҳәа, иаамақарны ас анҳарҳәа, хәыҷык агәынамӡара ҳнаҭеит. Убри иахылҿиааны, нас аҭоурыхқәагьы шәаҳахьазар акәхап, хәыҷык ҳгәқәа ахьеивҵалаз ҟалеит, егьи, ҳахьзеилибамкаақәаз ҟалеит, нас аиҭакрақәагьы ҟамларада ԥсыхәа имоуит, егьит, аха уи даҽа гануп. Аха са сызлацәажәоз аҟазара ахаҭа рызегь неиԥынкыланы ишазыҟаз, убри аганахьала иаҳдырбаз ауп. Егьыс нас хәыҷык абри асцена сара сыда абра ԥшәыма дыҟамлааит ҳәа, дазыҳарамны знапхыц аларԥаны изкыз дарбанызаалак диашахаӡом. Аамҭа такә шцахьоугьы, Роман иахьагьы игәалашәараҿы иаанхоит апрофессионалтә сценаҿы актиор раԥхьатәи ироль. Аҩбатәи акурс аҿы стәан, абарҭ шықәсык иҳаиҳабыз акурс, аԥсуа курс арантәи иҟақәаз, иқәдыргылон Ҳеерманс ҳәа дыҟоуп автор, иҩымҭа «Агәыӷра аҭахара» ахьӡын. Убри Каԥс ҳәа убра секретарк дыҟан, гызмалк, убри ироль сиҭеит, Додо Алексиӡе ҳәа иҟаз рҵаҩыс дрыман, убри иқәиргылон. Нас ауаҩы дрызхомызт актиор, убра сара сшеиҵбазгьы убрахь снаганы саларҵан, убри раԥхьатәи акәхеит сроль. Иагьаанхеит сгәаҿы, избанзар, нас иара дырҵаҩ дуун, исирбаз, исирҵаз, игәныскылаз ыҟоуп. Убри аҟнытә, иԥсаҭа бзиахааит, ахаан исхамышҭуа ус иаанхеит. Анаҩс Молиер иҩымҭа «Мчыла идырхәшәтәыз» аҿы Сганарели ироль сыхәмаруан, ахԥатәи акурс сантәаз. Уи, нас, ихадаз рольын, дара актиор иалаго изыҳәан дара иааӡаган, ирҵаган убас иҟан. Убри арольгьы цәгьамкәа иҟалеит ҳәа ус ахәшьара арҭеит усҟан, уа Қарҭ ирацәаҩны, 800-ҩык инареиҳаны аԥсуа студентцәа ыҟан усҟан Қарҭ. Убырҭ зегьы нас абри адиаспорагьы ҳәа ус ҳҽеидкыланы, есышықәса ныҳәак аныҟоугьы ҳаиқәшәалон, ҳаизалон. Иара аспектакль ахаҭагьы анҭыҵ, нас ахԥатәи акурс иатәыз аспектакльын, дипломтә усумҭаӡамызт, аха иара усгьы нас абас ибзианы иҟалеит аспектакльгьы ҳәа аӡбахәқәа раҳазар акәхап, рҽеидкыланы иаан аинститут аҿы ирыҳәан, иҟалома иаҳбар ҳәа, ҳдиаспора аанеины иахәаԥшит, егьит ирацәаҩны, дара пату ақәырҵеит. 1975 шықәсазы Роман иҩызцәеи иареи рҵара шықәс хыркәшаны Аԥсныҟа ихынҳәит. Уи нахыс Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр актиоруп. Рушьни Џьапуа, иԥсаҭа бзиахааит, иҩымҭа «Абнаҿ аханҭаҩынҭара» ҳәа лакәуп, аха уи алакә аполитикатә проблемақәа аҳәон, асовет ҳәынҭқарраҿ иҟаз азалымдарақәа аҳәон, уи аҵакы ахәыҷқәа реиҳагьы адуқәа ирызкны ус иҟан. Убра ақәыџьма ароль, нас уи ихадақәаз иреиуан. Сыхәмарит убригьы, Аԥсны, нас зегьы қыҭак нмыжьӡакәа убас усҟан иаҳа ҳныҟәон ақыҭақәа рахь, араионқәа рахь, идҳарбеит. Иахьагьы исгәалашәақәо, уара усҟан ақәыџьма ушыхәмаруаз егьиуаз ҳәа, иахьагьы исгәалазыршәақәо уаауп. 1980-тәи 1990-тәи ашықәсқәа рзы инарылукааша аԥсуа актиор ҳәа дыԥхьаӡоуп. Зеиԥш ыҟам апластика, амузыка бзиа агьама, аԥсихологиатә кәамаҵамақәа зныԥшуа актиор иааирԥшуа ахаҿқәа, ҳәарада, ахәаԥшҩы дхырхуеит. Роман ихаԥишәоит еиуеиԥшым арольқәа атеатр аҿы еиԥш асахьаркыратә фильмқәа рҿы. Атеатр аҿы иқәдыргылахьеит иара иеиҭагақәа рыла иқәыргылоу аҩымҭақәа. Алитература сҽазыскып ҳәа сгәы иҭамызт, адраматургиагьы сара исамхалап ҳәа сгәыӷуа сыҟаӡамызт, аха маҷ-саҷқәак еиҭазго сҿаасхеит зны, абри усҟан Аԥсуа радио аус ауан, нахьхьи уажәы Совмин ахьыҟаз. Убра радиоспектакль ҳәа сарҳәеит. Нас радиоспектакльк ҟашәҵар, егьир иаҳмышьҭлоз егьи рҳәан, убри инаҿыҵгашәа «Арро» ҳәа дыҟоуп, автор, аԥенџьыр ахьӡуп, пиеса хәыҷуп, аха нас убри иалхны арадиоспектакль ҟаҳҵеит убысҟан. Ицәгьамкәагьы иалҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Усҟан изсырҟаҵаз ашкол хәыҷқәа роуп. Убысҟан драмкружок еиҿкааны исыман ашкол аҿы, убарҭ ашкол хәыҷқәа рыла иҟасҵеит, изхысҳәаауа, убри анаҩсангьы, нас хәыҷык сгәы азыҳәо сҟалеит убри аԥышәара. Анаҩсан, нас абра Хачигогу Ҟасеи ҳәа иҟоу адыга режиссиор иқәиргылар иҭаххеит Молиер иҩымҭа «Тартиуф». «Тартиуф» еиҭага ҳәа снапы ианырҵан, даарагьы иџьасшьеит, егьит, аха нас саргьы схы ԥысшәар сҭаххеит. Идуу, ҩ-актк иҟоу ажәеинраалала еиҭагатәу ҩымҭан, уик зынӡа иаҳагьы аинтерес скит, иалҵуа збап ҳәа, убысала убри еиҭазгеит усҟан. Анаҩс иеиҭазгақәаз ыҟоуп апиесақәа иқәдыргылахьоу. Са схаҭагьы пиесақәак абас быжьбаҟа зыҩхьеит. Хәыҷи дуи, алакәи адуцәа ирызку изҳәаз еиԥш, быжьбаҟа зыҩхьеит. Саланагалан нас интерес скын. Актиор игәҭакқәа иреиуоуп аестрадатә театр аиҿкаара. Уи аус аҿы иҟоуп аихьӡарақәагьы. Урҭ зегь ԥышәак иаҩызаны дрыхәаԥшуеит. Тҟәарчал аус зуеит режиссиорс. Убра имазеины иҳамоуп, макьана еилаҳәами еилацамоумзар, ҳауа иақәтәада аҽада ҳәа ахьӡуп, нас афишаҿ ус иахьӡло, аестрадатә программа, сааҭки 20 минуҭи, сааҭки 15 минуҭ раҟара ицо программа естрадатә мазеины иҳамоуп. Убригьы шьҭа ажәлар ирбанда ҳәа агәаҳәара сымоуп, аха нас уажәы макьана ԥарала еиҵахарақәа ыҟоуп, егьиуп азыҳәан, ус иҟаҳҵеит, имазеины иԥшуп. Спектакльк аҿы ҩ-хаҿык раарԥшра, арежиссиор идылҵаз адҵа анагӡара аус ԥышәа бзианы дахәаԥшуеит актиор. Уажәы дыҟоуп ҳтеатр аҿы Аргәын Мадина ҳәа арежиссиор. Иқәлыргылеит Ажьақәеи амаҭқәеи Фазиль Искандер иҩымҭа. Убра спектакльк аҿы ҩ-рольк сыхәмаруеит. Рҩыџьегь кралцәоуп. Аӡәы ажьақәа дыркралоуп, егьи амаҭқәа дыркралоуп. Абри ҩба, Ианус ҩ-ҿык, ҩ-хаҿык змоу ҳәа рымҳәои, убри еиԥш ҩ-хаҿык рыла ахаҿсахьа аҟаҵара спектакльк аҿы дара аинтерес аҵаны исыԥхьаӡеит са стәала. Ихынӡасықәҿиаз атәы уи нас ахәаԥшҩы иоуп избаша, аха интерес исыман, избанзар секундк ала даҽаӡә уакәны уцәырҵыр акәын, даҽа секундк ала даҽаӡә уакәны уцәырҵыр акәын. Абас иҟоу аиҭасрақәа дара актиор изыҳәан егьԥышәароуп, егьинтересуп. Агәырӷьареи алахьеиқәҵареи, атрагедиа, адрама, абзиабареи ахылҿиаауа ауацәынырра уҳәа ихьеилагӡоу ахаҿсахьа аԥҵара актиор еснагь дазыҟаҵазароуп, уи дазхиазароуп. Дарбан актиорзаалак зыхә пату ақәызҵо актиор ипрофессионалу, уи хымԥада уахыки ҽнаки еиҳагьы инаскьаганы, убри мацара дазхәыцуа, ацәажәарагьы рацәак ауаа рахь дкылымсуа, иҭаацәа рҿгьы рацәак ацәажәара иҽалеимгало, даҽа хәыцрак, даҽа уск иҽалеимгало, абри саҭамзааит иахьеиҿсырԥшуа, аха зцәа зтәым аԥҳәыс ахшара иура лҽаназыҟалҵо еиԥш, убас психофизикала убрахь ихы рханы, убри мацара ихы-игәы иҭакны дазхәыцуан. Уи ала мацара уахгьы-ҽынгьы ԥхыӡ ианубогьы ыҟоуп. Имаҷӡамкәа акырынтә сара сроль уаха сыхәмарызшәа ԥхыӡ ианызбо ыҟоуп. Изхысҳәаауа, убас иҟоуп актиор иԥсабара. Ус ада иауӡом. Унадыххыланы, сагхаӡом макьана, даҽа сааҭбжак сымоуп ҳәа иааиз, уи дактиорӡам ҳәа са исыԥхьаӡоит. Уи пату ақәиҵаӡом изанааҭ, пату рықәиҵаӡом ахәаԥшыҩцәа. Убыс егьыс аҷыдарақәа ҳәарас иаҭахузеи иҟоуп, досу иара ихатәы маанақәа имоуп. Уи нас ара исҳәеит ҳәа, сыбжьоумагьы, смонологоума, даҽакоума, аус шадызулогьы ҳәа урҭ хәыҷык нас игәыԥҵәагахар ҟалоит. Аха дасу иара ихатәы маҵурҭа имоуп, иусушьа, ичыс иирхио, ширхио иара итәала. Актиор ԥсабарала илоу адагьы, уи аизырҳареи арбеиареи аус инапы алакызароуп. Урҭ реиҩбагьы хеибарҭәаауазароуп. Актиор ижәлар рымаҵ аура дашьҭазароуп. Ҳара ҳахҭадараҿы зегь реиҳа ишәарҭоу апатриотизм ауп. Апатриотизм уи ианакәзаалак ахәҳарак нишьоит. Апатриотизм усла иааиуагьы бџьар змоуп иҟоу. Апатриот еиҳау патриотханы, уи игәеибафаруа иааиуа. аҽыҩ бзиа жәлала иҟоуп шырҳәо еиԥш, актиор анцәа дишароуп, дактиорны. Убри ԥсабарала анцәа ииҭоит. Егьыс ауаҩы ԥшӡа дыҟоуп. Инарҳара ыҟан, иԥшра исахьа ыҟан, дыԥҳәысума, дхаҵоума, ауаа хазынақәа, шьыри, абанс сагьактиорны абансгьы сыԥшӡанда ҳәа, нас бзиа аганахьала сызҵашьыцуа ауаа збоит сара хаҭала. Аха уи актиор зынӡа иара иԥсабарамзар ҟалоит. Дыԥшӡоуп, дхаауп, ипатреҭ ҭухозар, егьи ателехәаԥшраҿы дурбозар, аха амни аҟазара даҽа баҩ ҷыдак алоуп, анцәа иулаимҵар ада иузымԥшаауа. Ҳәарада, уи иазурҳар ауеит, иурбеиар ауеит, апрофессионализм ахь икылугар ауеит, хымԥада ус адагьы иауӡом. Анцәа исиҭеит ҳәа мацара уақәгәыӷны уанаангыла, узҳаӡом, апрофессионализм ашҟа узкылсӡом. Убри ухы аус адуулароуп. Аха убри анцәа иуиҭаз ыҟазароуп аԥхьа, нас аха аус адулара еицызароуп. Хымԥада, актиор арольқәа ирыдҳәалоу агәаҳәарақәа рыцуп. Урҭ аԥсҭазаараҿы ахархәара анрау, уи насыԥ дууп. Абри ҳәа исҭахыз роль ыҟан, ҳәарас иаҭахузеи. Аха нас дарбан актиорзаалак Гамлет дыхәмарра иҭаххоит, егьи акрал Лир дыхәмарра иҭаххоит, егьи Фауст аҿы Мефистофель ироль даара сазгаган, са стәала саныҷкәыназ, абри сыхәмарында мышкызны. Аха нас уи зегьы атеатр аҿы ҟалашьа амаӡам, уи зегьы гәаҳәароуп, аха нас убырҭ агәаҳәарақәа ыҟазароуп. Агәаҳәара аныҟам, амаҷгьы узыҟаҵом, даҽа усумҭакгьы узыҟаҵом. Агәаҳәарақәа рацәазароуп, убрантәи акык-ҩбак уқәҿиазар, анцәа иуаҭәеишьазар, убригьы разҟуп. Иааидкыланы исҳәозар, азанааҭ аганахьала ауадаҩрақәа рацәаӡаны ишацызгьы, насыԥ змаз актиорын ҳәа схы сыԥхьаӡоит. Иаҳҳәап, нас ус исылшарызеи, иҟасҵазеи ҳәа еидыскылозар, ҳәарада, исылшаз еиҳазшәа сгәы иабоит. Аха иахьцалак насыԥ змаз актиорын, избанзар, акиноаҿгьы схы ԥысшәеит, аестрадаҿгьы схы ԥысшәеит, иара акьанџьатә театраҿгьы схы ԥысшәеит, егьи асценари аҩроума, аҭыхроума, аспектакль ақәыргылароума, адублиаж аҿы абжьы ахаҵароума, изхысҳәаауа, ган рацәала абри азанааҭ, атеатри уи инадҳәаланы акинои рҿы схы ахьԥысшәақәаз рацәоуп. Убри зегьы сыԥсҭазаара аҵакы анаҭон, иарԥшӡон, иархаауан, ауаа рҿы инхаз, ргәаҿы, рхаҿы инхаз сыздыргәышьом, аха сара сзыҳәан сыԥсҭазаара хаҭәааны ицон уи аганахьала. Асцена зыԥсҭазаароу артист иҟаиҵо зегьы зызку, ҳәарада, ахәаԥшҩы иоуп. Уи ибзиаӡаны иныруеит актиор идигало ахаҿсахьа иацу агәалаҟазаара. Ахәаԥшҩи актиори реизыҟазаашьа еснагь иҷыдоуп, урҭ рыҩныҵҟатәи реимадара. Атеатр ахь аныҟәара, аԥсуа театр ахь аныҟәара, даԥсуа артистхарц иҭахызар, аԥсуа бызшәа пату ақәҵара, аԥсуа фольклор аҵара, ҳара иҳамоуп, абри саҭамзаат убри иахьеиҿсырԥшуа, аха аԥшьаҩыра ҳәа иҟами, аԥшьаҩыра инавҟәыло аепос ҳамоуп аԥсуаа, ақьабз аҵасқәа ҳамоуп, аҭоурых ду ҳамоуп. Абарҭ зегьы неидкыланы иуҳәозар, аԥшьаҩыра аҵкыс еицәаӡам, еиҵаӡам. Ҵакылагьы, ҳаракыралагьы, поетикатә ҟазшьалагьы, фырхаҵаратә ҟазшьалагьы, ҭоурыхтә ҵауларалагьы. Уи уажә ара саланагалар сҭахым, нас уи атема акәым ҳазлацәажәо аҟнытә, аха змилаҭтә фольклори, змилаҭтә ҵаси, зҭоурыхи бзианы иззымдыруа, уи лаԥшхырԥагак ҟаиҵар илшоит, егьи азанааҭ дахьынҳалар илшоит, аха уи дбеиахаӡом, гәаҭала дыссаны даанхоит. Сара хаҭала сзырбеиаз ахьӡуп, нас сбеиоушәа схы збоит, избанзар, сыжәлар рымаҵ зуеит, стеатр амаҵ зуеит, бзиара ҟасҵанда ҳәа схәыцуан. Убри сылзыршо, егьа-егьа аклассика адунеи аҿы иҟоуп, афильмқәа ыҟоуп, атеатрқәа ыҟоуп, аҩымҭақәа, акаамеҭқәа ыҟоуп адунеи ашедеврқәа, аха абарҭ рызегь реиҳа ҳаԥсуа фольклори, ҳаԥсуа қьабзи, ҳаԥсуа жәаԥҟақәеи, ҳаԥсуа ҭоурыхи абарҭ роуп. Абарҭ сара иаҳа сшьа сда иалалоит адунеи абзиарақәа иҟоу раасҭа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, актиор, драматә сценарист, ақәыргылаҩ, акьанџьақәа ртеатр актиор, аиҭагаҩ Роман Сабуа иԥсҭазаара иалахьынҵахаз амалқәа зегьы ирмалуп. Аԥара аасҭа, амал аасҭа еиҳау даҽа беиарак ыҟоуп. Сара икәанызано, саҭамзааит ус ахысҳәа, аха рышша ныҟәго, рмашьына дуқәа ирықәтәаны, хәыҷык афҩы бааԥсы змоу амал зырҳахьоу ауаа санрыхәаԥшуа, ирыцҳасшьоит, мамзар сырҵашьыцӡом. Иҟоуп хшыҩлагьы, талантлагьы амал зырҳаз, урҭ ҳалалс ирауеит, аха иҟоуп амал ада егьыҟам ҳәа ихәыцуа, уи рыцҳароуп. Сара исымоу аҟазара аганахьала убри са сзыҳәан абеиарақәа иреиҳауп. Ҳастудентцәаз ҳарҵаҩцәа иҳарҳәаз сҳәоит убри иаҿырԥшны. Ҳнеины актәи акурс аҿы ҳаннатәа, ҳарҵаҩцәа, лыԥсаҭа бзиахааит, Еҭери Гугушвили ҳәа дыҟан, аԥсуаа пату рықәылҵон, даара бзиа илбон, Аҟәа акырынтә даахьан, Нели Ешбеи лареи иҩызцәан, егьин изхысҳәаауа. Убри схәыҷқәа лҳәан дааҳалагылеит, урысшәала нас дҳацәажәон. Егьи Аԥснытәи иааз шәоуми, ааи. Иҟоу жәдыруама, лҳәеит. Шәара, лҳәеит, аԥара шәырҳарц шәҭахызар, иахьаҵәҟьа шәҩагыланы шәындәылҵны шәца, лҳәеит. Ара аԥара ахьыҟоу ҭыԥӡам, лҳәеит, ари шәзанааҭ ҳәа. Нас лафшәа илҳәеит, аха ҳазырхәыцны раԥхьатәи ажәаны иҳалҳәеит, ианакәзаалак, лҳәеит, аԥарахь шәыхшыҩ мцароуп, лҳәеит. Ари иԥшьоу усуп, шәыжәлар рзыҳәан шәеиҭаҳәаҩуп, шәыжәлар рзыҳәан шәыргәырӷьагоуп, абри шәмаҵуцәоуп, абриоуп шәара шәзанааҭ, лҳәеит. Абри шәзалхозар, шәҟазара, шәзанааҭ пату шәзақәҵозар, усҟан абра шәаагыл, мамзар баша аамҭа шәмырӡын ҳәа ҳалҳәеит. Убри ус егьынхеит сеилкаараҿы.